Me a ungil tutau el mo er a Bilung, me a rokui el mechesil Belau, me a rebek el redil er Belau el ngar tia el tutau me kemiu el ngeasek el obengked. Dirrek el very good morning to you, Ambassador Turner, Chargé Bauner, Ambassador Lee, Mrs. Orikasa, and First Lady. It's great to have you here this morning. Also, our friends from Johan from IOM, a very good morning. Kede di mo dmu el tekoi er a Belau, e er tirka el sechelid a sel mo 20 a tekoi er a uriul el mo er tir. Uaisei? Kid a kot el uchul e theme er kid er chelecha el tutau a mesaod er a Digital Innovation and Technology for Gender Equality. Me ng kede mesaod el uasei ng mekera, e kede ngoriakl a rechad el kirel a beches el uldasu me a cheldechuul el kirel a redil er a Belau. A kora ngak a kot el belkul a kora soak el omes a ochur. Me a mle first el dilu er a rechad er a staff er kid a uasei kam kora mo find out el uasei kid el chad er a Belau kede kuk kirel ker er a kuk uldikel er a delengchokl el mo er a rechad er a redil er a chelsel a beluu er a Belau. E mekera de compare er kid el mo er a beluulechad. Me kede lomdengei el uasei a sel domes a kuk uldikel er a chelsel a delengchokl, e a beluulechad sel doasei ng average ng 3 el basent er a delengchokl a ngar er ngii a uldikel er a chelsel. E sel domes er a chelsel a Pacific. Ikel 12 el beluu er a Pacific, e a debo er a beluu er a Kiribati e ng 64 el basent a ngar er ngii a uldikel er a chelsel. Beluu er a Fiji, 64 el basent, ngii me a beluu er a Solomon Islands. E a RMI a 11 el basent. E kora oker el uasei, ngera kora uldesuir a beluu er a Belau el uasei, kid kede ngar er a keskelel sei. Kede ngar er bab er a sel average er a beluulechad, kede ngar er eou er ngii. Ka kora di nguu a test. Ka mo omdasu, ka mo oldars er tirke el omdasu el uasei, sel average er a beluulechad el 3 el basent. Kede ngar er bab er ngii, kede ngar er eou er ngii. So, kede ngar er bab? O. Kede, me a le di teru mo mera el uasei kede ngar er bab, e kid a bai ngar er eou, e. Kid a kmal di kid el omdasu el uasei kede ungil. Ng diak, ng kired el omerot, mera el uaisei. Oi. A Belau, based er a statistics, a Belau a 25 el basent. Ia, kede ngar er eou er a world average. Compare el mo er a ikel rest er a beluu er a Pacific, e kede ngar er a tedobech er a ikel uldikel me ng. Oi. Ng di me lak de celebrate er a 25% me tirke el chad el dirrek el ngar er ngii a uldikel er a chelsel a klang. That means ng ta er a eua el chad. O. Ta er a eua el tiud, uaisei. Ta er a bek el teua el redil e ngar er ngii a chimong el ngar er ngii a mla uldikel el mo er ngii, uaisei. Me ng sei kired el rullii el mo zero. Oi. E statistics a dirrek el uasei el mla mo merek el 12 el buil, e ng 23 el basent er a redil a mla mo soiseb er tia el teletael. Me ng kid a medengei el uasei a uldikel a ngar er a remekekerei el mo er a remeklou. Ng di klou el uldikel a usually ng interesting. A ngar er a redil tirke el telkib el mekesai a skulir, me te arbesul a delengcheklir, me a lechub e te mekekerei. Uaisei? E a redil el educated, MCC, a locha bai a mengelebed er a resechal, o. Bilung, te MCC el ua ikau. Ng diak, me ng, you know, sei a olechotel el uasei, sel ngar er ngii a ungil klaodengei er kid, ngar er ngii a ungil el kerrekerenged. Ngar er ngii a sebeched el mengetmokl a delengcheklir, e aike kid el uldikel a mei er eou. Me ng ak dulii sel uasei, maybe a ta er a uchul a sebeched el uasei a uldikel er a beluu er a Belau a telkib el ngar er eou er a redil a, kid el chad er a Belau a redil a kot el ta er a kot el ngar er a bab a skulir er aika el beluu er a Pacific me a chelsel a beluu er a Belau. Kemam el sechal a bai kora di oltirakl el kung. Oi. Me ng kired el congratulate er kemiu el kirel sei. Ia. Me ng uaisei kid el, kid a medengei el uasei a uldikel a ngar er eou er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di kede dirrek el medengei el uasei a ngar er ngii a betok el diak de report. Uaisei. Sei kid a locha bai kired el mo melechesuar er ngii. Ng ngar er ngii a uldik el ngar er ngii a mekngit el mla duubech er a blai, ng di kede omart. Le kede uasei tia ta er a chad el mei er a blai, a kora mo mekngit chised. Oi. Me ng, I hope kede oumera el uasei sel 25% a sel uasei ng merang, ng di kele el ngar er ngii a ikel domart. Me kede di sei kid el uldasu el uasei tia ta er a chad, tia mekngit el tekoi a dotebedii el mo diak er kid. Ng kired el mo melechesuar el uasei ng diak el mekngit a douchais el uasei ng ngar er ngii a mla metemall. Ng diak el mekngit a bo dosiik a ngeso. A ta er a loureor er ngii a Vice President, e mla kongei a embassy er a beluu er a India el meskid. Sel ngeso el kirel sel beches el blai el mo blirir tirke el tir a mo ousbech a ngeso. Ousbech a osebechakl. Me ng ikei kid el teletael er a program a kired el melisiich, e kirel ngar er ngii a obis el dodengei a se kede mo er ngii e te sobeklid. Me ak medengei a se ng ngar er ngii tia el ureor er a FPA, ngar er ngii a obis er a Vice President, ngar er ngii a Ministry of Health, el tir a ngar er ngii el olengeseu. Ng di ng kired el kid a medengei a delongeled el uasei, ng ngar er ngii a ousbech a ngeso. Dorael el mo sobeklid, e de ngesuir el mo nguu sel ngeso el ousbech er ngii. Ak medengei el uasei a bebil er a taem e ng kede mo medakt el omekedong er a rebulis. Ak kmal di remember a kekerei, e kiei er a Sirei, e mla er ngii a blai el ngar er a bita er kemam el tia el ngar er a 2 el o'clock er a mechututau, e aki mekiis e le ng tirka a kiei er a ldil el kau mondai el obekel. E kede call a rebulis e te meoud el mei el respond. Ng di ngak a sei kid el taem ak kmal kekerei. Ng di ak remember a mle issue a, of course, a rubak a mong e mlim a rrom e ngar er a bar e mei me ng oldecheklak er a bechil. Uaisei, aika a blechoel problem er kid a resechal, kede mei me kede mengerirs e betok a ikel issue er kid. Kede mong me kede mlim. Aika kid a, oi, kede kired el close er a bar, diak el sal ngar sel mo osoel me mei me kuk el ngar me a mondai er ngii er sel mei er a blai. Ng di ak medengei el uasei ngike el mechas er sel taem, a ua demak a mlo meteklii a soal er ngii, mle chetil call a rebulis. Mle chetil a bo dodengei a rebulis. Me ng sei kid el teletael a se mera el kired el ngosuterir a redil el uasei lak omedakt. Lak omedakt el ouchais. Le ng sometimes e ng diak el di ngike el redil. Me tirka el ngalek el ngar er a blai me te dirrek el kmal mo ouarm. E ak milngedecheduch er a chimo er a redil e ng kmo ngak el ng mle ta el ki mo tekir le ng ulusbech a ngeso. Lebo el mo er a blai a bulis, e ng di ng mlo bekikl el uasei, chelechang kuk tia mo olengeseu er ngak er a kelek, me kera bo kusiou er a rengelekek. E aika kid a bebil er a uchul e ng mo diak louchais. Me ng mera el kirel ngar er ngii a mesisiich el ureor er a kuk sebecheklir tirka kid el tir a ousbech a ngeso. Me ng sei kid el tekoi er a digital, a ua leru el tekoi a ngosukid er ngii. A kot, e ng sebeched el uasei ng meskid a techall er a beches el teletael er a kerruul. A lak el uid e ngerchelei, check el sel uasei ke ngar er a Belau e oureor el through the internet el meruul a urerem. Uaisei ngerchelei? And you know, tia el ousbech er a melidiu el oureor a mesterir a betok el techall a redil me ng diak di lotrulir a sel mo terau er a melidiu me a ureor me ng sel di ngar er a blai a oureor. E provide a kerreker el mo er a blai le ta er a kot el uchul a mondai er a delengchokl a kerreker, a udoud. A udoud el mo er a mechesang, aida bai sel di remind er kid a udoud el mo er a mechesang a kmal uchul a klou el mondai er a obliil. Me kede dirrek el kaingeseu er ngii me ng mo telkib el less a demand el mo er a mekekerei el redil el kirel a ikel belduchel, uaisei. Me a ikel, oi. Ng di sei kid el techall el ngii a sel kuk oeak a melidiul el mesterir a redil er a Belau a kmal klou a ultutelel. Le ng ak di sebechek el share el uasei through the USDA grant, Charles A. Bonner, I can share that there is a grant to bridge the digital divide, and that's to put fiber to every home in Palau, which is currently underway, and that's a USDA grant. They will connect every home in Palau. E sei a uchul e ng klou a ultutelel a ng mera el help er kid er a tekoi er a kerruul me a maybe ng kerreker el mo er a delengchokl. Ng di osisiu el taem e ng lmuut el meskid a klisiich me ng mo beot er a redil me a lechub e ngii di el ngalek el ngar er a blai, ng techa el ngar er ngii a uldik el ngar er ngii, a mo beot er ngii a report el mo er a blil a bulis, ng hospital, e me aike el ngeso el ousbech. Me ng klou a ultutelel a denguu tia kid el kuk beches el teletael er a ousbech er a mlidiul, el kuk mo sobecheklid, e ngosuid er a delengcheklid el mo mesisiich. Me ngak a kmal di ngar tia, obengkel a Vice President, e celebrate el obengkemiu. E mousubes e Delegate Kanai a ngar tia el kmal ungil tutau. Ungil domes er a kmal di chimo el ngar er a House, oi, me kede osiik a bebil er a kldemem el ekong. Uaisei? Oi. Ak medengei a se Senator Inabo a kmal soal obengked, ng di kede medengei a se ngar er ngii a kuk kerior er a blil er chelechang, ng di kede mera el ngeltengat el ngar er ngii, at least ngar er ngii a chimo el ngar er a House me a chimo el ngar er a Senate el omtechei er kemiu a redil er a Belau el kirel aika kid el meklou a ultutelel el issue. You know, ak remember ak ngar er a Olbiil er a Kelulau e mlo er ngii a issue er tia el llach er a Oterebek. Remember, Vice President, me ng kede liliu a se ng ngar er ngii a maximum el 25 years el penalty. Tia kora mle klou el mondai er ngii el uase tia kmal optingel. Ng di kid a medengei el uase ng kirel mesisiich a llach er a osebechakl. Le ng kid a medengei el uase a mesisiich a llach, el mesisiich a klebesengel, e a rechad a bai mo mekedung e diak bo loruul er ngii. Me ng betok aike el llach el kid a kired el melisiich, me ng ngar er ngii a, e le tia el tekoi er a uldik er a delengchokl a mla mo criminal offense. Ng di ng betok aike el bebil er a llach el kired a kired el dmak el mengedmokl me ng kumerang el uase ua aika kid el techall el kid a mo dmak, e Delegate Kanai a kermenges e merekong me ko odars. Le ngak a kmal kldmokl el design. Oi. Le ng kired el meruul aike el rokui el kid a sebeched el mesebechakl er a redil, especially me a rengalek, me tirke el tir a kot el mechitechut el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng, me le uaisei ak di congratulate er kemiu er chelecha el sils, e uase dolemolem aika kid el program, dolisiich er sel osebecheklel a delengchokl, me especially a tabesul el omeruul el mo er a rebek el chad. Lak el, because e kede redil, me a lechub e kede kengeasek, e le ngar er ngii a kora uldik el mer kid. Me ng a Dios a omekngeltengat er kemiu, omekngeltengat er kid er a beluu er a Belau. E kede mereng a sulel a Dios el mlo sebechir el ngoititerir tirke el Doctor Wally me tirke el mo er a nurse el ulebengkel. Oi, el mei er mei. Uaisei. A kumerang el uase a dengar er a rokui el otuir a Rubak, e ng sebechel ngii a ngosukid. Me a lsekum ng a ta er a kmal sebechel help er kid a dengititerir a Rubak er kid el mo er a ikelesia. Me ng mousubes e ng kirek el di mer tia e mo er a press conference, di kmal di mereng a suliu e congratulate er kemiu. Sulang.